apar si nangtong lo dak. Lapen ilitum dak Karbi Anglong Longtong Committee atum president, secretary, including ilitum central atum dak dolo. Lapen ilitum arawai akemang ke lahelo, Diphu Liangma Chokri Kolong nang. Lapen hai longri keraikom nangji, lapen isi hamphang along akhai nangdo pute lahai ilitum pame pon-i aphan, ilitum arawai akemang pon lahelo. Lapen ilitum non, ilitum thanlo, ilitum senti non 1 August arni ilitum longri. Hala dak mate alongri tin mate dami, mate dak Karbi Anglong arawai committee mate dak do. Non ilitum Riso Yangban Chakri ilitum kelongle. Dak Narendra Modi Prime Minister akhai pulo. Chiklo jon along, chiklo jon along ningkan selong pini sakuri pi pu pini so sakuri ke, ningkan kopi lo, ningkan tiap tiap konon, mo bosor plus lo. Lasi laso along kami itum Riso Yang Karbi Anglong kan, goreng luar sai nang kelong nang aru lang. So lahai along kami Riso Yang aphan goreng luar sai ipon lapen Riso Yang sakuri kelongle, goreng luar sai longle aphan honorarium ipon, itum akemang do arwai banta. Je honorarium latum aphan chiklo jon along 5000 atangka ipon sakuri yang kete alar kan aphan so teman banta do. Lasi nelitum non 1 August arni abangke, nelitum dak Riso Yang nan chepeng ponsi, ha dak Delhi alongsi jawab paklang pon, nelitum dak Riso Yang aphan war sai kelongle kita. Lasi neli pen pan si. Je itum arawai akemang ke lahelo, Riso Yang aphan, lapen, Siam Hanglong, Central Police mate, hai do, paklar aphan, lapen det longri keraikom aphan, lapen laso along kami itum arawai ke lahelo, CPIML itum pilo lapen itum, Hemprek kehang along Autonomous State atum itum pilo itum bagi ta adap dun. Itum CPIML along, yang lapen abang lahelo je, CPIML itum pilo arawai ke, lapen dak CPIML itum Hemprek hang, Karbi Anglong along ta, lapen dak lo, lapen state committee, lapen central committee ta lapen kroi pame. La Autonomous State atum kroi ke CPIML pon ke. So, kosi itum dak pini dak CPIML program yang sa, arawai ke, Hemprek pu thalang ta adap dun, Riso Yang, ampun, khadde lekap ta bali, party along ta adap dun. Lapen arawai ke Hemprek kehang along atangka ta adap dun. Sini dun, sini dun. Labangso along kedamtang RYA, ladak Karbi Anglong arlo kami RYA pu amahang pat keket pen central government atum aphan dak la, dak Karbi Anglong RYA ahin pen mane pachinilo ma je nelitum Karbi Anglong asor ta mane Hemprek nangji pu abang nangtum RYA asong pen dak pini kapachini dolo ma. Dak abangke atum ke ning along dam abangke ilo. Nangtang ban along India President akimi Droupadi Murmu ji mejang akehai aphan ta itum ke abangke first lo dak. CPIML party pen lapen RYA, AISA, TNC, lapen single pen itum memorandum pajir bos dak Karbi Anglong isi along damlo. Lapen ako 2016 along ta Citizenship Amendment Bill along ta itum abangke CPIML party pen lapen RYA, AISA, lapen sectional organization pen memorandum pajir tanglo lahai ta. Laso akan tu ya deng ta memorandum pale damlo, hang manda. Laso kosi nelitum pini anta CPIML pen itum klem ra pulo la, itum ke Autonomous State patumi mansi. Non ta central pen ekoi pame na, committee pen. Laso kosi nelitum RYA pen packet nang nang RYA seno di di. Sinang tu han patar. Labangso nangtum la memorandum kepajir dam seta methak tum pen kopi alam ke pini simi sang nangchak dong teman cherap dong di sang di ma mata akaprek kopi alam pini gitu. Lamane labangke je hala itum hala so kota bangke itum parents party dong ko SPC secretary aja itum. Laso abang approve abang galan detail abangke. Sami hala dak 11 party Congress along pen itum chetonglo dak Patna juet, la recently ta, hala dak tame All India National General Secretary itum ko party kiri ati hai dak tame, la anytime si live telecast along pilo te, Karbi Anglong ke sumiti man ke tame, status yang ini jok pulo, separate si so kam ke ningje do, itum nang man ke. Lapen detail lain ko te la party mana ningje to, so kam. Labangso nangjok pulo kaningje abang la India Prime Minister non akan hala non President si kaningje pulo non ta ni kaprek. Jadi laso ta itum party All India General Secretary, CPIML General Secretary Dipankar Bhattacharya, nang nang sini ya pada 11 party Maha Congress, CPIML National Conference along. Patna along sini lo.